kukudalitsani pa YouTube channel here. Pa 11 Oktoba mchaka chomwe chino, komiti yowona za ulimi yaku nyumba ya malamulo inayankhulapo kuti ndalama yokwana 30 billion kwacha yomwe ntchito yake inali kugulira zipangizo za ulimi zotsika mtengo mu njira ija ya Affordable Input Program AIP yasowa. Ndipo zoti chaka chino alimi omwe ndi ochepekedwa apeza zipangizozi ndi maloto chabe. Wapa mpando wa komiti Asamil Suleiman anati iwowa ali ndi umboni wokwanira bwino lomwe kuti unduna wa zaulimiwo waberedwa ndalamazi ndi kampani ina yochoka mdziko la United Kingdom. Zomwe kwa iwo amati ndi zomvetsa chisoni kwambiri kutinso undunawo wangoti chete osapangapo kanthu kena kalikonse pa nkhaniyi. Mkuluyu anatinso ndi wokhumudwa kuti alimi ambiri mdziko muno ayamba kale kusosa ndi kugalauza minda yawo popanda chiyembekezo chilichonse kuti fetereza wotsika mtengoyo apezeka mdziko muno. Patadutsa tsiku limodzi nkhaniyi itayamba kumveka chonchi, unduna wa zaulimi unatulutsa chikalata chomwe anakana zakuberedwa ndalama yokwana 30 billion kwacha. Kalatayi yomwe anasayinira ndi mlembi wamkulu wa undunawo Sandra Mawelu inati ndalama zomwe undunawo unapereka ku kampani yotchedwa Barakat Foods Limited ndi zokwana 750 million kwacha. Ndipo sanaberedwe popeza kampaniyo yalonjeza kuti ibweza ndalamazi kudzera ku Ecobank komwe boma la dziko la Malawi linalipirira ndalamazi. Anthu ambiri mdziko muno ndi okwiya patituluka maumboni ena omwe akusonyeza kuti kampani ya Barakat Foods Limited yomwe ntchito yake sikugulitsa fetereza koma kugulitsa nyama monga ya nkhuku ndi ya ng'ombe. Nzika zambiri za dziko lino zikuona kuti anthu omwe akugwira ntchito yawo ku unduna wa zaulimiwo ndi anthu osadziwa ntchito. Ndipo chabwino chomwe angachite ndi kutula pansi maudindo awo onse amene akukhuzidwa ndi nkhaniyi. Anthu ena amanena kuti ndi bwinonso nduna ya zaulimi Robin Lowe atule pansi udindo wawo popeza mkuluyo waonesa kuti sakudziwa chomwe akuchita kuti mpaka akasayinirane mgwirizano wogulitsana fetereza kuchoka ku kampani yogulitsa nyama buchale. Pakadali pano patuluka malipoti ena omwe akuonetsa kuti mkulu wina yomwe dzina lake ndi Moses Khombe ndi yomwe anali mkhalapakati pakati pa boma kudzera ku unduna wa zaulimi ndi kampani ya Barakat ya ku UK iyo. Izitu zaza pamene zikuonetsanso kuti kampani iyi inathesa mgwirizano wawo italandira ndalama zokwana 750 million kwacha. Zonsezi zimachitika kampani yogulitsa nyamayi isanapereke fetereza wokwana matani 25,000 yomwe anagwirizana kuti apereka ngati woyambirira pa mgwirizano wawo. Malingana ndi uthenga wa pa email omwe unalembedwa pa 3 May mchaka cha 2022 pakati pa Moses Khombe ndi unduna wa zaulimi omwe iwowa analembera mkulu wa ADMAC wakale Rhino Chipiko, mlembi wa zachuma McDonald Mafuta Mwale ndi Richard Chikunkhuzeni, anthambi ya Smallholders Farmers Fertilizer Revolving Fund SFFRFM, ukuti mbali ya Khombe yapereka zonse zofunikira ku kampani yopereka feterezayi ndipo malangizo ochokera ku banki ina ya mdziko la Singapore kaununi wosonyeza kuti kampani ili ndi kuthekera kopereka feterezayo wachitika. Kotero chilichonse agwirizana ndi kampaniyo chipitirire. Kuonjezerapo emailyo inatinso kampani kapena kuti butchery ilipiridwe ndalama yokwana 750 million kwacha yomwe ndi 10% ya ndalama yonse ya mgwirizano wawo. Uthengawo unatinso kampani ya Barakat ili ndi mgwirizano ndi kampani ya Yara yomwe ndi yopanga fetereza ya ku UK, ndipo palibe mbali ina yachitatu yomwe ikuyenera kukhuzidwa pa mgwirizano wawo. Uthenga wa pa email
unawuzanso nthambi ya ADMAC ndi SFFRFM kuti ngati akufuna kugula tani imodzi ya fertilizayo pa mtengo wa $290 yomwe kuno kwathu m'makwacha ndipo fupifupi 291,000 malayi kwacha, akuyenera amalizise kusayinirana ija mchingerezi amayitcha kuti sales and purchase agreement pakutha pa tsikulo. Apo ayi akakanika kutero ndiye kuti sabata yotsatirayo mitengo ikwera ndipo tani imodzi izagulidwa pa mtengo wa $480 yomwe kunoko m'makwacha ndi yopitilira 481,000 malayi kwacha. Apatu ndipo omwe anawuza onse wokhuzidwa ndi mgwirizanowu kuti akuyenera kulipidwa 10% ya ndalamayi ikamatha sabata imeneyo, ndipo akadzetero ndiye kuti kampaniyo idzatumiza fertiliza woyamba pa mgwirizano wawo wolemera matani 25,000. Komatu chinthu chachikulu chodabwitsa ndi chakuti muchikalata chawo chomwe akunduna anachitulutsa pakatipa patamveka manong'onong'o a 30 billion kwacha, chinena kuti kampaniyo inathesa mgwirizano wawo asanatumize kalikonse monga mmene amagwirizanirana. Malingana ndi umboni womwe ndapeza, akhombe ndi munthu yemwe amagwira ntchito ku kampani yotchedwa Senich Holdings, ndipo atafunsidwa kuti ayankhulepo pakukhuzidwa kwake, mkuluyo anakana izi ndipo anena kuti sanapangepo chilichonse ndi unduna wa zaulimi komanso ADMAC ndi nthambi zina zomwe zikukhuzidwa ndi nkhani ya 30 billion kwachayi. Akhombe anati amagwira ntchito yawo ndi mabungwe komanso anthu akunja omwe amawalangiza zinthu zosiyanasiyana, ndipo pakadali pano akudabwa kuti akumva kuchokera m'masamba a mchezo apa internet omwe akunena kuti iwowa akukhuzidwa ndi unduna wa zaulimi pa nkhani ya Barakat. Iwowa anatsimikiza kuti sanagwirirepo ntchito boma la dziko lino ngakhale ku unduna wa zaulimi sakukudziwa. Atafunsidwa za nkhaniyi, abambo Ryan Chipiko omwe akutchulidwa mu email ija kuti akukhuzidwa popeza anali mkulu wa ADMAC pa nthawiyo, anayankha kuti sangayankhulepo kanthu popeza iwowa adayimisidwa ntchito. Boma linalengeza kumayambiriro a chaka chino kunena kuti lizigula lokha fertilizer wa AIP, ndipo nthambi za ADMAC ndi SFFRFM ndi zomwe zikhale pasogolo ndi ntchitoyi. Zitheka bwanji boma lomwe linalengeza izi likukafuna kampani yogulitsa nyama kuti yogulire fertilizer kuyala, kodi bomalo sinakakwanisa kungopita lokha ku UK komwe kuli kampani ya yalako nkukasayinirana mgwirizanowu? Kodi nanga abomawa ananamiza anthu powapimba m'maso ndi cholinga chakuti tiziti zili bwino koma ndalama zikubedwa? Pali malipoti ena omwe akuonesa kuti nthambi ya ADMAC inadabwa ndi momwe zinthu zimayendera ndi kampani ya Barakat pa nthawi yomwe amatumizana makalata omwe amasayinirana za mgwirizano wawo. Izi zinali chonchi popeza mitengo yomwe kampani ya Barakat imapereka ku boma inali yotsika kwambiri poyerekeza ndi mitengo yake ya fertilizer pa dziko lonse lapansi. Chinanso chinali chakuti nthawi yomwe amanena kuti akhala atayamba kubweretsa fertilizer mdziko muno inali yayifupi kwambiri potengera ndi momwe zimatengera kuti katundu achoke dziko la UK nkufika mdziko muno kudzera pa nyanja. Nthambi ya ADMAC itayankhula izi pa mikumano yawoyi, panayamba mikangano ingapo ndipo inati yadzituluka. Apa kunesala nthambi ya SFFRFM ndi unduna wa zaulimi pa mgwirizano wogula fertilizawo. Pamene zinthu zikuoneka kuti sizili bwino kubomako, makamaka ku unduna wa zaulimiko pomwe zaoneseratu kusadziwa ntchito yawo, mkulu woyimira boma pa milandu Director of Public Prosecutions DPP a Steve Kayuni awuza mkulu wa polisi amayi Mary Yoram kunena kuti afufuze za momwe nkhani ya fertilizayo inachitikira ndipo olakwa onse azengedwe milandu. A Steve Kayuni anati zikuonesa kuti anthu ogwira ntchito ku unduna wa zaulimiko
ndi ku nthambi ya SFFRFM analekerera pogwira ntchito zawo ndipo ataya ndalama zambiri za boma, kotero akuyenera kufufuzidwa. Nalo bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC linati ndilokhumudwa ndi momwe unduna wa zaulimi wachitira zinthu zake pa nkhani yefeterezayi, ndipo ali ndi mafunso omwe akusowa mayankho ake. Mafunso ena ndi monga kodi nthambi ya PPDA sanayuzilenji mudongosolo lonseli? Kodi ndi chifukwa chani boma la dziko lathu silinalengeze kuti kampani zikufunika zipereke feterezayo? Kodi boma palokha linaliphiranji kuchita kauniuni wa kampani ya Barakati?